Сунтаарга Кыайыы күнүгэр бэлэмнэнэн араас үлэни ыыталлар. Бүгүн кэриэстэбил төлөнө, ону кытта испиктээктэри көрдөрдүлэр. Сунтаарга Албан аат болуосата Кыайыы күнүн өрөгөйдүүр ытык сир. Манна сыл аайы өрөмүөннээһин, тупсарыы үлэтэ ыытыллар. Үлэни Кыыл Уолун аатынан култуура киинэ көҕүлүүр уонна тэрийэр. Бу Албан аат болуоссатыгар быйыл эмиэ өрөмүөн үлэтэ барда. Туохтарбытын Вечный уотка таххар туох кирилиэстэрбитин өрөмүөннээтибит уонна уутун эмиэ ыраастыы сатаатыбыт. Уонна гирляндатын оҥордубут. Гирлянда ууралларыгар билиэму туохпутун оҥоро сылдьабыт. Былааҕы иир устукабытын. Былырыын бу болуоссакка буойун учууталларга аналлаах өйдөбүнньүк турбута. Онно үгэс быһыытынан Кыайыы күнүн иннинэ сүгүрүйүү туома тэриллэр. Быйыл лицей онус кылаас үөрэнээччилэрэ кэлэн сибэкки ууран буойун учууталлары ахтан-санаан аастылар. Биһи лицей үөрэнээччилэрэ Албан площадыгар кэлэн буойун учууталларга сибэкки уурду. Биһи улууспутуттан 131 учуутал барбыт эбит. Онтуктарыттан оҕоһун бэһэ хэрии тугар быдьамыттар. Ол туһунан дьон бары билиэхтээх дии саныыбыт. Онно кинилэри мэлдьи өйдүү саныы сылдьыахтаах. Кыайыы күнүн көрсө икки испиктээк турда. Онтон биирдэстэрэ Бартыһаан култуура киинигэр толору саалалаах 1941 сыл Тиһэх чуораана диэн испиктээк. Туруорааччы култуура туйгуна Роман Амонов. Дьиҥнээх туох курдук дууһаларынан киирэн тураннар оонньоотулар дии санаатым. Үчүгэй баайы. Сэрии тохтоотун, сэрии бүттүн. Ту манна ханаам ол. Онно баран барыгыларын дьолу, аха, онно доруобуйаны өлүөр хыртыннар күннэрэ үчүгэй баайы, чаҕылхай баайы күн киирэ турдун. Каждый киһиэхэ сүрэҕин сырдатар курдук, бэйэтэ ыйдыбат курдук санаата сылдьыахтаах дии саныыбын. Любой киһи үчүгэйгэ тардыһа сырыттыннар. Билигин мин Албан аат болуоссатын устун хааман иһэбин. Ыам ыйын тохсус күнүгэр манна кыайыыны уруйдуохпут. Маныаха хараҥа халлаан халлан күн сардаҥата тыкта. Ол курдук кыайыы биһиэнэ буоллун. Эйэлээх олох эргилиннин. Тускуана Горохова-Кабельянова, Сунтаар.